agus mí sé cailín sé ne chéann sa chéine gáil go háinm agus hamí an gheá in an Lunnainn far a bhfuil mí a fudach seo an video bec agamsa ar son lán a gáilig ar Twitter Tá barach gáilig an Lunnainn de bheith tosmuinniach agus go háraí tha an B-class gáilig Lunnainn ann gach éic a cia den ag City Lit Tá dachlás ann ire a hún agus ire a gá So being a classic and adult for Toshik Toshiki to eat a Vienach. So Marshin, Fedi to Barak Fisraki Ayan Mayain, and Laraclean City Lit, no Ir Twitter Hain. So Chine, Chiri and Drasta, Agus La Nagalik Ir Twitter Sona Guy Ulla.